У лёс кожнага з гэтых людзей увайшла вайна. Каля 5000 ураджэнцаў Брэсцкай вобласці прымалі ўдзел у баявых дзеяннях у Афганістане. 117 дадому не вярнуліся. Наверное, кто-то нас поймет. Всех тех вернулся, кто оттуда, кто по горам нес пулемет. Последний вздох услышал друга. Ідэя ісці разам ужо пасля вайны ўзнікла амаль што адразу. І вось ужо зараз у брэсцкім грамадскім аб'яднанні больш за 300 удзельнікаў. На начальном этапе это просто было общение, это была помощь матерям, вдовам погибших, которые потеряли своих сыновей, мужей, обеспечение жильем воинов-интернационалистов и инвалидов, медицинское обеспечение, реабилитация, вернее, обслуживание и реабилитация, и военно-патриотическая работа. Кандагар, Чарыкар, Панджшэр. Сяргей Пухальскі прымаў актыўны ўдзел у баявых аперацыях. Ён добра знаёмы з падрыўной і партызанскай дзейнасцю. Сяргей Уладзіміравіч – воін-дэсантнік. Па слядах бацькі пайшлі і сыны. Двое з іх праходзілі службу ў 5-й брыгадзе спецыяльнага прызначэння. Народ, который потеряет память, не имеет будущего. Это те люди, которые наряду с нашими дедами, отцами выполняли боевую задачу. В данном случае они боевую задачу выполняли за пределами нашего государства. Людміла Астроўская і зараз не можа стрымаць слёз. На афганскай вайне яна страціла сына. Валера служыў вадзіцелем. 24 лістапада 85 года па дарозе з Кабула яго калона трапіла пад абстрэл. Малады чалавек давёў машыну да хованкі і памёр ужо ў шпіталі. Хлопцу было 19 гадоў. Ён узнагароджаны ордэнам Чырвонага сцяга пасмяротна. Когда он погиб, мне писал командир его, говорит, конечно, пришел... Опыта мало было, откуда у него опыт еще не было после школы. Но, постепенно, когда стал ездить на боевые задания в колоннах, он мне так и говорил, вы бы своего сына не узнали, настолько ответственный. Падзеі Афгана жываюць на старонках газет ды кніг, у вобразах, фотаздымкаў і прадметах экспазіцыі. Часта былыя воіны-афганцы бываюць у музеі школы нумар 13. Тут праходзяць і урокі мужнасці. Здесь представлен фрагмент боя. Как обычно, колонна двигалась для выполнения каких-то задач. Моджахеды действовали определенным способом. Они подрывали первую головную машину и подрывали последнюю. Колонна останавливалась. И со всех направлений, из гор, производился обстрел колонны. Ребята принимали бой. Старались уйти из-под обстрела, убирали подбитую технику путем сталкивания ее в обрыв. И колонна дальше продолжала выполнять свою задачу. У наступным годзе ў брэсцкім парку воінаў-інтэрнацыяналістаў з'явіцца 16 стэл. На іх імёны ўсіх берасцейцаў, якія загінулі падчас афганскай вайны. У арганізацыі мараць адкрыць музей воінаў-інтэрнацыяналістаў у брэсцкай крэпасці. Чалавек жыве, пакуль жыве ўспамін пра яго.